dito, saya. Kasi rambut yang saya mau ini. Pasal gitu kan. Dito na ako kinako. Kuya, pero wala lumapit sa amin. Kinabaan. Minilibid asin tinatawan niya to in honra si Virgen Maria bilang ina ni Diyos asin ina ni bilog na simbahan. Ihaini ang pinakaenot na solemnidad ni Virgen Maria na sinisilibrar kan misteryo kan sa iyang pagiging ina ni Jesucristo, totoong Diyos asin totoong tao. Ang sa iyang pagiging ina, iyuman ang pinakadahilan kan mga espesyal na pribilehiyo na itinataong sa iya ko, Reverend Father Joel Ibilan Jr., asin ang sa tuyang Assistant Pastor, Reverend Father Emmanuel Joshua Afable. Matindog na po ang gabos.
Amen. Ang biyaya sin katiginongan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asing kay Kristong kagurangan mapas sa inyong lubos. Asin sa imong Espiritu. Sa tuyan na ipagpasalamat ang pagtiripon ta bilang simbahan na sin komunidad na nagpapasalamat kay taon 2022 asin itagabos masabat kan taon 2023 dara ang kapakubabaan kay mga paghagad man sing tawad sa Dios sa saro na taon na kung kita man nagkulang maghagad sin tawad sa kagurangan ngunyan na taon 2023 that the good Lord may grant him the reward of eternal. Darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Salve Regina, yung pagtaon ni Nona kay Mahal na Birhen Maria, magpunpakan simbang gabi, sagkod sa ngunyan. So, di ba nabanggit na ni Moy? Anak direktural sa satuyan na simbahan, so namati. So, si Father Joem Amable, salamatunon sa iyang Sancta Dei Genitrix, Oremus, Omnipotens Sempiterni Deus me gloriosa Virginis Matris, Mariae Corpus et Animam, ut dignum Spiritui habitaculum et feci merventur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Davut cui inspiratione lecamur, ius via intercessione ab instantibus males et a morte perpetua liberemur, per iudem Christum Dominum nostrum. Ang kagurangan mapas sa Indo, Asin sa Espiritu. May the Lord bless and keep you.
Tapos ng misa, nakaw ka mo sa danay na katulinangan ni Kristo. Happy New Year sa inyo kapos. Salamat sa Diyos. Happy New Year. Palakpakan niya po. Amen. Naman yung kalpa. Huwag ka maingay. Nagaya ako. Ala, pa man lang yan.
Kuan pa ha. Mahal ba din niya? Kuha. Pero kahalayo. Ang pa yun. Pwede di ba asawa ko sa mga yan? Ano naman ang toxic mo? Hindi ba di sarado na? Ay ko ano? May yung awat ko. Pwede sa simbahan. Diri, dito na yun. Yun na yan. Dito na yun. Para di ko nakuhaan. Ito po. Hindi kita magkakito. Hindi na.
ini. Di ko naabot ang sa sentral. Ano iba na sa mayong kayo? Mayong kayo.